Tapa a umte in Kha Siangtho ciaptehna ngah ci leng, Tapa um lo napi Kha Siangtho a ngah thei ding mah hiam? Tapa a um lo khat in ah Kha Siangtho a ngah thei diam cih tua dotna ahi hi. Kha Siangtho pen pawlkhatte in ah thu um mi hi khol lo, ahih kei leh piangthak nai khol lo hi napi Kha Siangtho a ngah tawh a kibang mi pawlkhat om ci ni. Pawlkhatte i muhna ah gentehna biakinn khawng kibual in, praise and worship khawng kibual in, crusade khawng va pai in, gentehna va kap maw, ahih kei leh na lamdang khat va piang maw, ahih kei leh ama i tungah a piang ngei lo thu khat biakinn ah va piang. Tua hi in ah, tua pen a pualam pan a mute in ah Kha Siangtho ngah dan a tuat. Tua hi in ah, Tapa um lopi in ah Kha Siangtho a kingah thei diam cih dotna ahi hi. Tapa um lopi in ah Kha Siangtho kingah thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah hong genna ah Kha Siangtho pen Tapa a umte bek i ngah ahihna Lai Siangtho in hong gen hi. Roma a lian 8 a neu 9-na sim lehang tuate ah bang ci hiam cih leh, ahi zongin note sungah Pasian Kha hong ten takpi le ci le sa sungah om loin Kha sungah a om na hi uh hi. Tu-in Khazih Kha a nei lo mi peuhmah Khazih mi ahi kei hi ci. Tua hi in ah, Khazih Kha, ahih kei leh Kha Siangtho a neite Khazih a nei, ahih kei leh Khazih a neite, Khazih a umte in Kha Siangtho ngah cihna ahi hi. Khazih um kei lehang Kha Siangtho ngah nading thu om lo hi ahihna hi tengah a kimu thei hi. Tua mah bangin Korintu masa a lian 12 a neu 13-na ah zong i pianthak ciangin ah Kha Siangtho in ah Jesu sungah pumpi khat sungah hong phum hi cih tua kimu thei hi. Korintu masa lian 12 a neu 13-na ah eite khempeuh in Judah mi i hi a, Greek mi i hi zongin, sila i hi a, a suakta mi i hi zongin, i vekpi in pumpi khat sungah Kha khat bek tawh phumna i ngah hi. Kha khat sung panin hong kidawn khawmsak hi ci. Tua hi in ah, Tapa um lo napi Kha Siangtho a ngah thei diam cih tawh kisai ah tua i gensa om mah bangin Tapa a up kei a leh Kha Siangtho ngah theih nading thu om lo hi. Ahi zongin Tapa a up lo hangin Kha Siangtho in tua pa tua nu vai khat peuh a dingin a zat nop le zang thei lua hi cih tua bel i kiphawksak nuam hi hang. Gentehna in ah, Topa Jesu i nungzuite in ah va paikhia uh, Topa Jesu in a nungzui 12-te bek hi lo, kigawm beh in 70, mi nih cianga khat ta khat ta phoih khat ta bawl in sawlkhia hi. Hong ciah kik uh ciang un ah, na lamdang a sepnate uh, dawite nangawn hawlkhiatnate uh, dawite in a thu a mannate uh cih khawng hong gen kik ngeingai uh in nuam mahmah uh hi. Tua le Topa Jesu in ah dawite in na thu hong manna hang un nuam kei un la, vantungah na min uh kigelh, nuntakna laibu sungah na min uh kigelh ahih manin nuam zaw un ci-in ah Topa Jesu in tua bangin na na dawng hi. In cihnopna ah tuate sungah Judah siaka zawh bang zong kihel mahmah ahih manin, a pianthak loh hangin, Tapa a ngah loh hangin ah, Kha Siangtho in a utna peuh a zang thei. Gentehna dawi hawlkhiat nading maw, ahih kei leh na lamdang khat a bawl nadingin maw, zang thei lua hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mate lian 7 a neu 21, 22, 23 bang en lehang zong Topa Jesu in ah ni tawp ni ciangin ah mi tampite ka kiangah pai ding hi. Topa, Topa, nangma min tawh kamsang ung, nangma min tawh dawite hawlkhia ung, nangma min tawh na lamdangte bawl ung, hong ci ding uh hi. Ahi zongin note kong thei ngei kei hi. A sia gamtate aw ka ci ding hi, ci-in ah Topa Jesu in tua bangin ah hong gen hi. Tua hi in Jesu min tawh Kha Siangtho i nasepna bang ciang hiam khat Kha Siangtho in zang hoh ci hiam, Kha Siangtho i nasepna tungtawnin dawi a hawlkhia, cina a damsak, na lamdang a bawl, kam a sang mi tampite Jesu nei lo ahih manun ah, piangthak lo ahih manun ah, dawi a hawlkhiat uh hang, lamdang a bawl uh hangin ah Jesu a nei uh hi tuan lo cihna hi. Tua hi in ah hih dotna pai kik lehang, Tapa um lo napi Kha Siangtho a ngah thei diam? Tapa um lo te in ah Kha Siangtho ngah thei lo a, ahi zongin Tapa a um lote in ah Kha Siangtho i zatna maw, na khat peuhpeuh a bawl na dia Kha Siangtho a zat nop le zang thei lua hi. Kha Siangtho tungtawn in ah zong, ahih kei leh Kha Siangtho i nasepna hangin ah zong na lamdang khat peuh zong bawl thei kha ding uh hi cih hih Lai Siangtho munte tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua hi in, Kha Siangtho i hong zat ding a thupi hi masa lo a, Kha Siangtho i neih ding, Tapa i neih ding a thupi ahi hi. Tapa i neih ciangin ah, den a Rom a lian 8 a neu 8 le 9 na i et mah bangin, Tapa i neih ciangin ah Kha Siangtho a nei pan i hi hi. I pianthak ciangin Tapa i sungah, Jesu pumpi sungah Kha Siangtho in ah hong phum a, tua ciangin ah Kha Siangtho zong hong kipia ci-in ah Efesa lian 1 neu 13, 14 te ah mu thei hi hang. Tua hong kipia Kha Siangtho pen ni tawp ni dongin ei sung pan paikhia lo ding ci-in Efesa lian 4 a neu 30 na ah hong gen hi. Tua hi in Jesu i up teh, Tapa i up ciang bekin Kha Siangtho kingah a, Kha Siangtho in hong tenden ahi hi. Ahi zongin Jesu a um lote zong a ut leh Kha Siangtho in zang thei a, dawi hawlkhiat nading maw, na lamdang khat peuh bawl nading maw, Kha Siangtho in zang thei lua hi. Ahi zong Kha Siangtho zat khempeuh piangthak cih bang zong om tuan lo a, Kha Siangtho zat khempeuh in ah Kha Siangtho a nei cih bang zong hi tuan lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.